Dobro jutro, ljudi, dobro jutro. Evo me u bolničkom krugu. Evo me ovdje kod šupe. Tu je moj Šarenko, izuzetni mačak, vidite, koji me je sačekao ovdje, koji me je sačekao kao nikad, Evo, ljudi, te dobre šupe. Sad ćemo da vidimo šta se dešava. Da ostavimo granule, salamiške i to je, ljudi, to samo, ništa drugo. Sad ćemo da prođemo preko ovdje nekog granja, krša. Dobro. Kako izgleda ovdje. Sunce se pojavilo. A ovaj Šarenko, vidite kako me čeka taj Šarenko jaki. Što vidite, Šarenko dobija salamu. Ajde, jedi. Salama, granule, voda. I ljudi, to je sve uobičajeno. A vidite kako je unutra, haotično, prljavo i to je to. Gore kućica, spremna za zimu, dobra, topla, izolovana. A gdje ti onaj drugi drugar tvoj, ona cicka? Mac! Dobro, ona će doći kasnije. Kasnije će doći sigurno, ja ću da podignem ovu hranu. Posle, kad jede ovaj Šarenko gore na visinu, da bude sigurno, ljudi, to je to. To je, ljudi, to Dejan Čupa art. Desi, sad mi malo da upalim. Desi, jesi poranila. Stani. Prvo da damo panter cicki. A ti, Julija, stani malo, dobit ćeš i ti. Dobit ćeš i ti tvoju salamišku omiljenu. Jedi, vidite. Danas je 19. decembar. Cicke su tu. Inače, u gradu je jako hladno. Jutros mali mraz, slab, ali mraz. Tako da nije baš prijatno za cicke, ali dobro, tako kako je decembar, ljudi, i to je to. Kao što vidite, one lepo doručkuju. Svaki obrok za njih je jako bitan, dragocen, važan, što kaže, značajan. I, ljudi, u suštini je to. A to je to. Dejan Čupa art. A vi, ljudi, ovo podržite, delite, subscribeujte, delite po grupama i tako pomognite rad kanala Dejan Čupa art. Moramo biti humani i kada bi dali malo, pružili malo pažnje, malo ljubavi, mnogo bi to značilo za ova divna stvarenja. Znači, naše malo, njima mnogo. To je to. Dejan Čupa art. Ostanite na kanalu, ovo sledi nastavak, delite, kažem još jednom, i pomognite rad kanala Dejan Čupa art. Zdravo. Meć. Ajde.
Već. Jednoki mačak i ovaj moj dobri panter. Ajde. Sunce je ugrejalo, jedi. Jednoki mačak je ogladnio. Jer je u suštini to je to, jedan čupa art. Evo ga ljudi Lavić. Lavić je stigao. I ovaj također njegov brat Panter. To su izuzetni mačkovi. A posebni ljudi samo tako. I obadva su dobrice. Nikog oni ne diraju, mnogo su dobri. Sve od Lavice, dobro vaspitani, samo tako.